Le travail de la terre est le seul recours souhaitable lorsqu'on envisage un réel développement. Feu maréchal Idriss Déby Itno, président de la République, avait conseillé le retour à la terre nourricière. Un message bien perçu par certains de nos concitoyens, parmi lesquels Mahamad Drichi Adam Kosso, commerçant de son état qui se convertit en agriculteur. من طلاني ويقولوا كالبردر من طلاني وحاجات كده يعني الحمد لله سوينا تجاره مده طويله وهسه شفت كده يعني ممكن الارض ده لما نسافروا في اراضي برا في مشينا مكانات كثير كان في الصين كان في الهند وكان في باكستان اي مكان نمشي ده الناس الزراعيين ده احسن شيء عشان كده انا قلت معلا شد عند مكان عبد الزراعه ومعلا ما نسوي زراعه وفي كمان ناس ما دائما الحكومه يعني الله يرحمه مارشال دائما يقول خلي الناس يبدوا في الزراعه ده ناس ما وانا لما مشيت في الخارج فتشت شنو نقدر نودي للتجار والزراعيين يستفيدوا Après un tour dans quelques provinces du sud du pays, notamment dans le Grand Mayo-Kébi et la Tandjilé, c'est finalement à Éré, dans le Mayo-Kébi Est, que Mahamad Drichi a choisi de s'installer pour expérimenter les cultures de contre-saison. يعني خروجنا يمنا من جنب المندليه في حجم بعض دول كله جربنا مكان كثير في كم كلاغا هناك في ارضنا مشروف كله جربنا وهسه حاليا ده نحن جينا هنا ونجربوه هنا ده عشان شنو نعرف يعني الهلال ده من بنغور الى كيلو من كيلو بيري لاي وقبلت بدرب هناك بمندي وحاجات لما نجي ده كل الارض هرم ده مستطيل كله تقريبا يعني ديار هرم ده من 3 ل 5 متر ده عندهم علمي ومع علاقه التنميه نجي نوصف للناس اللوكاليتي ده عشان يبدو كل واحد يسوي زراعه يعني كونتر سيزون ده ينفع لنا مره واحده بس الخريف ده كان سهوله من خريف لخريف ده الناس كله كي يقعدوا ساكت يرجعوا الا الخريف وهنا علمي قاعد كفايه. À Éré, comme dans la plupart des provinces du pays, la terre appartient à la communauté. Pour acquérir des terres cultivables, il y a une procédure à suivre. أنا جيت مع بريزيدان هنا أغريكولتور دي تشاد أحمد موسى قال لي في ناس يدوروا يسووا شغل مش اللي خلينا نمشي نسوي تجربة في بانو سولار هنا. أول مرة ما جينا في إيري مشينا في جان كوبيراتيف واحد زيلات ولا شنو كوبيراتيف واحد قاعد عندهم فراج مشينا في فراج أنا مدا خدينا بانو سولار ده جربناه وعلمي ما شاء الله جاء رسميا وهم معهم يعني ما قدرنا اتفقنا هم يقولوا يعني ننستلي لهم وقريب شغلنا 4-5 سنة قبل يكفوني بشيء أنا قلت لا أنا ما نقدر دونك من ما نقدر ده علاج إبراهيم ولد راجل واحد قاعد في جان قال سلطان أنا هل ده أنا نعرفه نمشي حاليا توك بكانك أنت جرب فوقه كان نجا ده خلي الناس كله كي يندسوا فوقه
Donc d'abord shilta fikir haka o jina effectivement jina chef de canton ou chef de canton ko la mana ma nasana coopérative. Donc nasana coopérative da soyena ma am contrat ana 10 sana location yani. Ana 10 sana وخلاص انا بديت فوقها. contrat انا 10 هكتار. ال10 هكتار ده من سنه فات. 10 هكتار سنه فات وهسه حاليا ده لما جيت السنه من 10 هكتار الى ما تمشي القدرونه ده في مكان فاضي. وانا قلت المكان الفاضي ده دائما هنا نروح في الجيش ده خليه يزيد علينا ونسوي معاه سوا. يعني هسه حاليا ده هناك كله عنده تقريبا 6 هكتار تقريبا يعني 16 هكتار في مكان ده هسه ندور نسوي فوق البلانات. L'attribution des terres cultivables à Héré se fait toujours avec l'accord des autorités locales et la coopérative de développement rural COPDR. Par rapport à notre entente avec Mahamat, nous avons signé un contrat première année du contrat d'essai et après la 3e année qui reste, ça entre dans le contrat du développement. Cela nous aide à développer également notre village. Par rapport à l'intérêt qu'on avait tiré, c'est développer le village et empêcher aussi la famille dans le village. Le terrain acquis, il faut déployer des moyens humains, matériels et financiers, en commençant par les forages. Il y en a en tout 4 qui produisent en moyenne plus de 50 mètres cubes d'eau par heure. الفراج الاول اللي سويته ده فراج كبير مره جمعته على 300 كيلو كلف معنا كثير تقريبا ماشي 6 مليون وزياده. لكن هسه انا بفكري انا سويت فراج اخرين يعني ديار الاخرين اللي انا سويته ده فراج تكلف هذا كل شيء ونقدر نسوي دبل كور نسوي شمسيه ونسوي كمان موتوفوم ده تقدر كان علمي انا كان بدي شيء ده موتوفوم تقدر تزيد تساعد فوقها. والله عندي مضخات هسه انت تجيب هذا مضخات يقولوا يعني مضخات سيرفاس وده يجيب 60 متر مكعب في الساعه. في الواحد اللي هناك اللي شفت الويت صحيح ده عنده 20 متر مكعب وهنا الوسطاني هنا كله 60 متر مكعب وعندي واحد غرب هناك كله عنده 60 متر مكعب. يعني تقريبا ال 60 متر مكعب عندي 3 وعندي 20 متر مكعب واحد. فراج الأصل أنا سويت أنا فراج في العالم كده ما شفناه في تشاد أول كله ما شفناه وفي العالم كله نقوله قبل ده كان ما شفناه. سويت شغل ويا ربنا سهل ونجانا منا وحسا عندنا الاثنين كله كنسوي في خشم واحد. دونك فراج ده حسا حاليا ده سيرة بيجي رخيص وأي واحد لو يدور ده أنا قاعد عندي يعني سندوز الله يغفر ليا ونقدر نركبها والمضخات والشمسيه والحمام ده كله انا عندي نقدر كل شيء نسويه ان شاء Ce n'est pas tout d'avoir des moyens pour démarrer une telle entreprise. Il faut aussi organiser le travail
avec un calendrier bien précis. Mahamad Rishi Adam Kosso compte dans un premier temps sur les femmes de Héré. Ici, en mars, on trouve des carrés de maïs, gombo, aubergines, oseille et tomates. الأوين تشيفها ده أنا بديت ممتحابة. أول ده سويت حاجات كتير. جبت الناس من كندول من كورناري من حاجات. جبت ناس من بالا. ما نعرف ما نعرف كده الناس قاعدين هنا. ناس القاعدين هنا ده من ما نعرف ده بس دساني يعني دخلت في خسارات كتير وكده زول كده في سيمكو نادم اللي أنا قاعد في بيته ده يعني اداني فكر ده قال في ناس يقدر يخدموا انت بس خدمه انا اقدر لسه ما عندك نظام وافكتيفمون ما عندي نظام ده عشان ما نعرفه الشغل ده دخل يعني جيت وجيت من بفوق بس ما عندي فكر ده بس دساني يعني الخسارات الكثير كله دخل لكن هسه ايام هسه الاوين ده جاي يجوا ده نعرفه قدر يعني انت كده ربنا سهل وسنه الاخر ده ببدري وقت يحتاج تحريد وقت اللي يحتاج تمجين ده كله كي كان سويته نورمال وده سوا ده جكراك ان شاء الله ننجو فوق Une telle initiative ne peut laisser indifférentes les autorités locales. On a beaucoup apprécié ce qu'il est en train de faire. Seulement c'est le manque de l'eau. S'il y avait de l'eau permanente, beaucoup de nos gens même vont aller même de son côté pour labourer. Mais seulement, il nous manque le moyen d'avoir eau assez vaste pour que n'importe qui rentre. Moi-même, je devais aller. Qu'est-ce qui m'empêche de ne pas faire? Parce que c'est contre-saison, ça demande à manger. Celui qui vient développer un village, il faut l'apprécier à deux mains. L'avantage, c'est que si Dieu l'aide à produire assez et que les gens arrivent aussi à l'appuyer, il va développer le village. Quelqu'un qui vient développer le village, il faut lui aider à développer le village. Et qu'il ait aussi de sa part ce qu'il a réalisé. Il ne faut pas qu'il fasse de pertes. Ici, on trouve des plaines rizicoles qui s'étendent à perte de vue. Elles n'attendent qu'à être exploitées dans l'intérêt bien compris de tous. Ceux qui sont ailleurs, je sais bien qu'en ce moment précis, là, sans la terre, la personne ne peut avancer. Souvent, j'ai l'idée de leur dire, voire même le président. Le président devine qu'est-ce qu'il nous a dit. Il nous a dit, celui qui ne laboure pas la terre n'est pas son chef de canton. Parce que lui-même détient un champ à perte de vue. Il n'a jamais acheté de mille au marché. Il nous conseille. Mes chers frères, labourer la terre là, il n'y a rien qui est en haut. Tout est à terre. Cet espace-là, si nous arrivons à les labourer, à empêcher les gens de ne pas passer, ça va produire. On va réaliser quelque chose. Mais je leur dis toujours de venir, n'importe quel opérateur même n'a qu'à venir. Il y a de l'espace pour lui donner à labourer.
population de Héré doit se mobiliser pour exploiter ces terres qui sont très fertiles afin d'obtenir de bonnes récoltes de contre-saison et faire de ce canton une zone agricole par excellence. halli kan sultan o kan fi nas autorité gaidin da kullu ke min shughl da ana soyeta shafuda halli yugumu yani rubutu sulbum al yaqdar yusawu al ma yaqdar yusawu kullu fi yani munazamat katir ke yaqdar joke fi chat gaidin fishan yisaudu le nasal ma indu moyen donc ni dora nasana ere yugumu directement yufattushu inshallah al tariq hana ناس بساعدهم وبيجوا أرض بلدنا ده كله كي يسووا بلد زراعية. Les cultures de contre-saison sont à encourager à travers l'irrigation des terres. Elles nécessitent, ces cultures, des moyens, mais aussi le courage et la volonté de réussir qui doit animer de nombreux citoyens qui voient en l'agriculture la base du développement.